Ajolo wun i Lakwet TV watye live i Omoro man ka gang pa lyelli Right Honourable Jacob Olanya ka ma Joint Council meeting tye ka time ka wuneno i background eni lok kiloko madwong koni wabikelo lok ma kiloko ma kitweyo i yo nge lacen kombeddi eni an arwatte ki Prime Minister me ker kal kwar Acholi man ladit Ambrose Olaa en tye ngat acel ma tye i te yub eni ma gubedo nicakke from day one gubedo ka yelle matek tutwal me neno ni yub eni owoto dok bene jami eni kit ma wun wutye ka nenone kwede ni weng olare. Ot eni-ni onongo pud pe tye ka man, ci tic matek ma ladit Ambrose gi otiyo omiyo jami ego-ni weng tye ka nen kit anene kwede. Bar ka in ca mo imenyo ibineno weng tic man ma ladit Ambrose gi otiyo. Ci ladit an apwoyo yelle matek kong me acel ki dong me aryo dano kombeddi tye ka mito ngeyone diki yub me yik dong tye. Jami madwong obedo ka timme, ento calo Lakwed TV ogwok pe wabedo ki kare tutwal me bedo ka rwatte kidi wek in iminiwa ngec enoni. Ci kombeddi dong lapeny madii tutwal romo bedo peke, ento in macalo in-ni ngo ma in iromo niangowa kwede calo dano mubedo ni cwic i te yub pa ka eni nicakke wa i nino me acel o kwede wa tini? Ber, an apwoyo matek. Mukwongo, amito wacci wan watiyo kun onongo wajenge i kom Ker me Puranga, ma en aye ker ma ladit Jacob Olanya oa ki iye. Ci pol tic pa tekwaro Acholi obedo kun wok ki i Ker me Puranga. Gin gutiyo matek. Gubedo lumemba me komitti ma kilwongo ni The Local Organizing Committee. Gin ma tye en aye ni ka onongo gin gimitti wadony i lok mo, e gicwaliwa lok ci wan waneno ngo ma wan watwero timone. Ma tye atir ni wan watimo gin moni, dano mubedo ka tic dwong. Ka ineno National Organizing Committee ma obedo Kampala onongo dano dwong. Ka ineno Local Organizing Committee won kome onongo tye chairman me district kacel ki RDC ki jo mukene ma onongo gitye dong kany. Ento gutute matek ki bene wapwoyo gamente me medo kero me tyeko ot ma wun wuneno pe me tyekone ento me medo kor yub wek ot-ti olo kiromo keto lyel iye ci eni obedo gin ma pire tek tutwal ma wan otamo ni i kare ma lyel oo kabedo pa lyel kikome ma rwod lyel I mean ma lato onongo tye ka yubone, olo onongo dong tye ma kiromo keto lyel ma ka icito bene icito inongo lyel tye iye. En wan opwoyo gamente. Gin na dong wan otamo ni pe ogik ki enoni myero gamente onen ni kityeko. Dong yub mukene ma tye ni tye jami mapol ma ma gamente gukati kwede ni myero kitim. Ee, dano kit ma lyel jwi timme gire kwede, dano obibino kilego lega, lega obibedo tye, bolo kiyubo, kadi bed gwok dano obibedo dit, aneno bolo tye pi dano ma romo alip aparabic, wange ni obikato ma kenyo, bur lyel bene waneno dong tye ka tum atuma ki jami mukene, lega obibedo tye, en jami en ma mere tye. ma wek lyel otum maber-ni kitye ka timone. Gin acel ma wan watye mere ki ngec en aye ni wa kombeddi koko tye matek pi pe pa cente. Cente mere kingeyo ni cente moni gamente obimiyo ento cente pe ya onongo oo bot Local Organizing Committee gwok ki jang tic mukene pi lok me lyel eni. Eni gin ma wan otamo ni pe ber tutwal pien dwoko rwom me tic cen. Ee, oweko kare mogo kelo nyabo i cwiny dano ka jami tic pe tye muromo. Ki dano bene obedo ka miyo kony i yo mukene mapol mapatpat oweko dano odire. Aya, gamente bene. kadi i wi den gubedo ka miyo kony calo me miyo cam ki lukoko kany. Gin na dong pire tek maber tutwal en aye ni wan Acholi wanyuto deyowa i lok me lyel eni. Wabedo tutwal i neno bwola kit abwola nicakke i kare ma wan ocito Entebbe ka gamo lyel nio kede wa tin wa diki neno lutino Acholi kita guworo ki lyel kede. Jo ma paco bene gubedo ki kare me yubo en tutwalle jo me lalogi. Waneno gin bene gubedo ki bwola tugi ki myel jami mukene me miyo woro ki dong woro ki lok mabeco ma kiloko i kom lato ma nyuto kwo pa lato ki jami mabeco mutimo i kwone. Eni dong macalo lanyut botwa pien ka in itye i tela, ka in itye ka timo gin moni ma kwako kwo pa dano, myero ka dong in ipe iwek gin ma muno lwongo ni legacy ni obed tye, lanyut mo ma poyo wi dano i komi. Pa Jacob lanyutte dong tye ka nen, dano tye ka miyo woro matek, dano tye ka pwoye, dano tye ka pwoyo kwone pi kit ma en kit ma en obedo ka tic kwede i kin lwak. Pwoyo. Apwoyo tutwal i loko pat moni ma iwaco ni peko me galle ki cente moni ma onongo myero otyel kor dano kaka eni gwoko nyo cene eni do oo ma gwoko nyo tye confirm ma dano ngeyo ni kom cene eni ni tye kece. Yo pa cene pa gamente niang ji niange tek pien wan pe wadonyo tutwal i lok ka cente. Wawinyo kita dano nongo tye ka kok kede, wawinyo kita komiti calo komiti en me Local Organizing Committee jami mapol obedo ka rem, jami mapol obedo ka galle ci ka ipenyo ki wa i cene pe ya oo. Kom wawinyo bene Kit mukene waneno ki i ginakwana nyo lok angeya ma kimiyo ni cene dong gamente omiyo. Wawinyo bene ni cene dong kimiyo ki paliamen. Wawinyo pol cene dong paliamen myero okwany cene eni omi ki National Organizing Committee ka kicak pokone mapapat. Pe aniang. Pien tye jami mukene ma an pe alubo kore o, pien lulub kore tye, ineno, lulub kore tye, jo ma ticwa mere me neno ni jami tye maber, kuku kuku en ingeyo to calo eni kelo kuku kuku i kin dano, ci jami mogo ma winye i kin dano-ni waneno kit me jwikone nyo me Wek ejwikone wek ka karene, pien kare me lyel kuman nongo pe kare me winyo lok, wek wanen ka tye ci wawinyo i anyim. Gwok cene-ni koni bibin, nyo kadi ka ce nen dong ogalle, kadi ka obin lacen olo koni gwok bikonyo kit me culo kor bur moni me den ma dong gwok kidonyo iye-ni. Bene ange ni ka calo irwom kit iwaco ni dano obedo ka bino mubedo ka kelo ga ego-ni, ma gibedo ka miyo kony i ot to. Angeyo ni jami ego-ni ka pe gin omo onongo dong ka ce kit ma wan rom ma wan calo i tekwaro i Acholi onongo dong romiwa bene yiko latinwa-ni. Ingeyo i Acholi ba, en koko cene kono koko jami me yik-ki, eni jami ma pwod dong obino i te nino-ni. Pe tye lyel mo ma myero onga wegi lyel. me yikone i rwom mo keken. Kadi gamente onongo wa i cene tugi pe, onongo lyel-li Jacob wanga kiyiko i yo mo keken. Ineno? Eni pien i tekwaro pa Acholi in pe iweko lyel woko. Lyel, lyel doko cen, doko bal wek awac kuman, doko bal madit, koko madit. Ma koko-ni pe a ki botwa keken, ento a wa ki bot lyel. Ineno? Ci pe tye yo mo ma yiko dano ngayo wan Acholi. Ka onongo ni bene mitte, onongo Acholi girayo cene ma bene gwok dit loyo wa pa gamente-ni, ee, wek kiyik latin-ni. Ci pien gamente onongo owaco dong ni gin gitimo jami mukene-ni weng, kiketo gen dong i komgi. Pwoyo lok kedwa. Angeyo ni ca mo olo to wabinongo kare ci bene pud waloko. An apwoyo matek wun ma wutye neno Lakwed TV man Prime Minister ma megwa me ker Kalkwar Acholi Ladit Ambrose Olaa en ominiwa lok ma pire tek. Kombeddi eni bene dong wan wabimedde ki neno jo mukene wek walok lok kedgi wek waniang bene jamine tye ka timme nining kaka eni. Omyero wange Lakwed TV miti updating wun ki jami ducu nicako i acakki o kede wa i agikki. An apwoyo matek.